pu ing Santo Rosario. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Ginu, busnan mu reng labi mi. At yagas ning asbuk ku ing kapurian keka. O Dios, ume mi keng saupan. Peraplan mu keng saupan, Ginu ku. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami deng sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan, mangga man king alang angga. Yanasa. Kekata la pung pibulayan ding misterios king sala. Ing mumunang misterios king sala, ing pangabinyag nang Jesus king ilug ning Jordan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami deng sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanas. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu sana king ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Birhen ning Lourdes. Ipanalangin mu kami. San Ignacio de Loyola. Ipanalangin mu kami. Ing kaduang misteryos king sala, ing kasalan king Cana. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Ngeni ya pa ing ligaya. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu sana king ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Birhen ning Lourdes. Ipanalangin mu kami. San Ignacio de Loyola. Ipanalangin mu kami. Ing katlung misteryos king sala, ing pangapahayag ning kayarian ning Dios. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, at iyuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Birhen ning Lourdes. Ipanalangin mu kami. San Ignacio de Loyola. Ipanalangin mu kami. Ing kapat a misteryos king sala, ing pamanaliwa na aske Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu sana king ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. San Ignacio de Loyola, ipanalangin mu kami. Ing kalimang misteryos king sala, ing pangatatag ning banal a Eukaristia. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Bapu, mitmu ka king grasya, atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Birhen ning Lourdes. Ipanalangin mu kami. San Ignacio de Loyola. Ipanalangin mu kami. Metung a Bapu Reyna king kalinis-linisan a pusu ning Birhen Maria. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam daralung mangatatangis keni karinan ning lua. Ngam na wari patulunan mu kaming balikdan karing mata mung mapamakalulu, at nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me i Jesus, bunga ning masampat a atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampon ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan na kekami ing ablas ning bie alang angga. Musa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kabanal-banalan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na mung Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a bengi pu. Pangadyan ta ne pu ing nobena, kasiam a nobena ning San Ignacio de Loyola. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, sisisian ku at papikilan king mabilug kung pusu ing sablang pamikasala ku keka. Uli kang Dios ku at lakayapan kung alang angga, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu. Tatantu kung matibe king e na miyuman mikasala, at king saup ning mal mung grasya, lisian ku at isakwil ing sablang makawili king pamikasala. Yadwan ku naman ing kapatawaran mu king sablang kasalanan ku, anti mu rin ing mal a grasya mu, ban apalsintan da ka at asuyuan king kekaban ning bie ku. Amen. Panalangin king aldo-aldo. O malugud ming San Ignacio de Loyola, santung patulunan ning kekeng parokya. Manalig ke king kekang kabanalan at bie apostoliko. Mamaus ke king Dios a Ibpa, Ibpa tamu, lalam ning kekang kasaupan, ing mibibie kami king tune bie Kristiano. Agpang king tungkulan ning kabilian mi, bisa keng mabiasa king turu ning Ebanghelyo, bisa kami namang sumuyu king misyun ning Santa Iglesia, king pangakalat na karing sabla ning Ebanghelyo. Amen. Amen. Kasiam a aldo. Kayumu-yumu na Ginu ming Jesus, kanitang bayu ka mete, pepakilala mu kekami ing lugud at kapagnasan mung mikakalugud la ngan ding sablang tau. Antimo makananu mu lang liguran, at lain deng igalang mangasuyuan ing Indu mung kabanal-banalan, a penabiliwan mu king kaluguran mung disipulo. Daral mi la keka ding merito ning maligaya ming patulunan i San Ignacio de Loyola. Lalu-lalu na ing pamagdebosyon nang wagas at taimtim kang Mariang kalinis-linisan, a pinili nang maging indu na, manibat king pamagbalik na lub ya naman, antimong tune indu. Inampun ne king sablang kararaptanan king lusuk mung ikaligaya, at pepaisipan ne ban isulat ne ing makapagmulalang libru ding banal a pamagsane, ampon ding tuntunan at reglamento da ring Jesuitas. Aduan mi keka kalugud-lugud a Ginu mi, ing pagkalub mu kekaming grasya ning matalik at taimtim a debosyon kang Mariang kabanal-banalan mung Indu. Debosyon a tanda nang masala ning pangakabus, at suyuran mi ya sa king wagas a pamagdebosyon, antimong tapat at mapamintung anak. Pagkalub mu naman sana ing grasyang aduan mi kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at makakayap karing kaladua mi. Amen. Panalangin aldo-aldo. O Dios Ibpa mi, tinubud me ing Anak mung Jesus, anting propeta, ban turu at manaral kekami, anting pari, ban manalangin kami para kekami at kambe mi, at anting ari, ban sumuyu kekami. Sasalpantayanan da ka, parangalan da ka, at pasalamatan da ka kaniting pamagnobena mi at misa ampong fiesta. Lalam nang kayampunan ning patron ning parokya mi, i San Ignacio de Loyola. King lalung ikasulung ning bie Kristiano, king sarili, pamilya mi, at king komunidad. Aduan mi ulit nita ing grasyang kailangan mi kaniting banal ming kapagnasan, king bie at king alang anggang pangakabus, at ing kekang kapagnasan kaniting nobena. Kanita potang datang na ing tauling oras ning bie, akamtan mi mu naman sa ing banal at masampat a kamatayan, lalam nang kayampunan ning nuan a Indung kapilanman Birhen, i San Jose, at ing malugud ming patulunan, i San Ignacio. Iti aduan mi king lagyu na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Aduan ta pu ngeni ing grasyang kekatang pagnasan. Litanyas nang San Ignacio. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdam mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Santa Maria. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, mignasa king lalung ikaligaya ning Dios. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, malablab a sinta king Ginu. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, tiru ning Banal a Espiritu. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, taimtim a manalig kang Maria. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, milalablab king pigagap para karing kaladua. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, maganakang kakaluguran ding magdusa at makasalanan. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, masipag mikalat king obra ning apostolado. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, inspiradung talasulat ding libru ning banal a pamagsane. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, patulunan ding banal a pamagsane at ding bale para kareting pamagsane. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, malugud ming ibpa at kambilan. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, talaturu uliran king ganap a kapamintuan. Ipanalangin mu kami. San Ignacio, malugud king kakalukan at kahihinan. panalangin mu kami. San Ignacio, maestro at palabung king pamag-aral king pamanalangin, ipanalangin mu kami. San Ignacio, talatru king magdili-dili at pamisawili king sarili, ipanalangin mu kami. San Ignacio, uliran king katapatan at tiwala king Dios, ipanalangin mu kami. San Ignacio, ibpa ding santos at martires, ipanalangin mu kami. San Ignacio, kekaming aligan king banua, ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ipakiramdaman mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, O Ginu. Ipanalangin mu kami, O San Ignacio de Loyola, ba ming apangaintuliran na bang nan ing pengaku nang Ginu tang Jesucristo. Tauling panalangin. O Dios a Ginu mi, alang anggang kayapan at pakalulu, pablasang tinggap ku keka ing kayapan kung katutubu, at ing aliwa pang makapasubaling kalam atyu ngeni kaku. At uli ning magnasa kung wagas pasalamat king kekang pakalulu, ibabalik kung pasibayu ing sablang bie mu kaku, antimo nung makananu nang inagkas ning maligaya ming patulunan i San Ignacio de Loyola. King kabud pusu na't labi, kuanan mu, O Ginu, at tanggapan mu ing sablang katimawan ku, katandanan, kaisipan, at pamanalastas, kaburian at sablang kayatinan, at ing sablang atin atyu kanaku. Amen. Antipona. Pakiwangis ke king taung menalakad bale, babo ning batu. Ing Ginu liguran ne't penagaulan, pepasularanan ne king gana ning ligaya. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kimbat mikalat ing maragul nang ligaya ning kekang lagyu, pepasiknangan na me ing Santa Iglesia mu makipamu keti king yatu, karing bayung kawal at alagad nang San Ignacio. Pagkalub mu sa kekami, alang-alang king kasaupan na't alimbawa, ing mabiasa keng makipagkal keti king yatu, karing kasalang ning kaligtasan mi, angga ketang apakiabutan mi ing magtagumpe kambe nang San Ignacio de Loyola karing banua. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a bengi pu. Mayap a bengi. Misa ngeni para kareng kapasalamatan da reng hermanidad. Brother Roger Tapang and family, Sister Rita Bundalian and family, Brother Jenner Lozano and family, Sister Marie Chris Bognot and family, Mr. and Mrs. Larry and Vicky Sarmiento and family, Brother Noel Zapanta and family, Mr. and Mrs. Angelito and May Santiago, CM Flowers and Event, Ansing De Leon and family, Mr. and Mrs. Manuel Aliera and family, Renan Meliton Carandang and family, Aristides Aison and Raul Aison, Roy Aison and family, Ryan Aison and family, Joselito Bago, Alfonso De Leon, Noli and Lucia Magbag and family, Raymond Garcia and family, Tria Marie Benson and family, April Marie Aison and family, Irene Luwat and family, Justin Manehe and family, Elizabeth Pineda and family, Girly Lising Ramos and family, Alex Limyak and family, Eileen Punzalan, Jay Samson, Loida Quizon, Zenaida Mercado, Andy Porras, Freddy Enriquez, Harvey Perez, Mila de la Cruz, Regina Anunciacion, Guillermo Jacinto, Joseph Sanchez, Maggie Perez, Catherine Benzon, Suzette Benson, Bern Cruz, Frank Antigo, Ernest Ventura, Edward Patrick Zapanta, Maria Ana Pascual, Bonita Castañeda, Angie Canlapan, Evangeline Esguerra, Faye Nunag, Gloria Richmond, Neila Carreon, Marian Sinamban, Lisa Alfonso, Perlita Pelma, Juvie Enriquez, Mrs. Carmelita Punzalan and family, Mrs. Jeanette Carpenter and family, Raquel Limyak and family, Galicano Enriquez Jr. and family, Erlinda Fernandez and family, Evita Martinez, Emily Ventura, Porfiria Pangilinan, Rosita Miclat, Raquel Ramos, Emilia Enriquez, Dolores Valencia, Leticia David and family, Engineer Jojo and Mrs. Agnes Adizas and family, Joseph and Marifer Santos, Zoraida Lusung, Leonardo and Amelia Castro, Dory S. Pineda, Paul de la Cruz, Elenita Lacson, Carmen Pineda, Irenea Pineda, Estrella Cosme, Josel Ronquillo, Myla Francisco, Honorable Benjamin Peña, Honorable Edsel Manusig, Honorable Abraham Cunanan, Honorable Larry Castro, Honorable Nora Enriquez, Honorable Arthur Valencia, Danilo Peña, Janet Villapaña, Ana Grace Antigo, Elvira Lalic, Marlene Malyari, Ruben Saliling, Maribeth Hernandez, Ismine Hipolito, Jennifer Amio, Anita Pangilinan, Janet Mejia, Lita Delfin, Dolly Sigua, Corazon Zamora, Dominga Marimla, Lydia Gana, Violeta Mejia, Noel Carezo, Emeraldo de la Peña, Francesca Embalsado, Sally Cayabyab, Nenito Buluran, Presi San Pedro, Rachel Llarena, Merz Soriano, Rosalie Rodriguez, Mr. Sherwin Castrens and family, Mrs. Imelda Camaya and family, Cortez and Ponyo family, Janet Luanzon and family, Mary Grace Rodriguez and family, Louis Matawaran and family, Santo Niño Devotion Group of Saint Sebastian of Woodside, New York, Redentor Simbulan and family, Ryken Ramos and family, Ofelia Gabriel and family, Nestor Regala and family, Catalina Galang and family, Gloria Lopez and family, Grace Del Rosario and family, Vilma Manalese and family, Josefina Benzon and family, Jel Bernardo, Brian Mendoza, Mirna Mendoza and family, Marites M. Enriquez, Marilu Lumanlan, Leticia Lobo and family, Neth De Leon, Yolanda Gonzalez, Lea Rivera, Vilma Cabrera, Celia Dayao, Paz Epeldez, Antonia Mirabel, Cora Tolentino, Agnes Villavicencio, Angelita Balilu, Monet Dungca, Elaine Tiglao, Vilma Cabangcala, Mr. and Mrs. Virginia Albendia and family, Mrs. Corazon David and family, Mrs. Isabel Mendoza and family, Mrs. Rose Azarias Rivera and family, Mrs. Rosario David and family, Mr. and Mrs. Rustico Magat and family, Mr. and Mrs. Ramon Chito Garcia and family, Mr. and Mrs. Paul Soliman and family, Mr. and Mrs. Joan Martinez and family, Marina Torres, Josefina Gatus, Arlene Ronquillo, Bernadette Aguas, Jenny Rose Manalili, Marian Sarmiento, Nita Carbungco, Remedios Garcia, Julieta Capil, Emerenciana Aison, Sarlita Basilio and family, Merle Luchang and family, Warlito Dizon and family, Reina Anunciacion and family, Marivic Katakutan and family, Estelito Baluyot Jr. and family, Arlene San Pedro and family, Romely M. Partible, Nikki Torres and family, DC Castillo and family, Nieves Pili and family, Beth Edeher and family. Idaun tala rin pu ring misa ngeni para king Thanksgiving da ri Roger and Linda Singian and family, Benji and Ludi Enriquez and family, Jerry and Lorette Santos and family, Nursing and Juliet Zapanta and family, Joel and Richie Enriquez Paras and family, Nicolas, Remedios, Noli, Harold Jr., Guarino and family, Benny and Alma Manalese and family, Riza Royce and family, Dennis and Irene Santos and family, Tani and Rose Giao and family, Josie Giao and family, Orly and Rita Ochoa and family, Lizelle Dorado, Agnes Sarmiento, Manuela Sarmiento, Gary Dorado, Micaela Mejare, Neth De Leon, Pedro Martinez, Milagros Gamboa and family, Alvin and Cleo Reyes and family, Hannah Isabel Soto and family, members of Santo Niño Devotion Group of Saint Sebastian of Woodside, New York. Para keng special intention nang Danzen Olazo. Para keng complete healing nang Annalyn Baltazar. Para keng kaladua da ri Merly, Eddie, Laarni, Francisco, at ding maldang kaladua king purgatorio. Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Mirabel family. Para keng special intention dari Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Grace Santa Ana. Para keng birthday Fatima Perez. Para keng complete healing nang Elisa Onia. Para keng death anniversary dari Teresita Ormiga Roberto Cayabyab. Para keng kaladua dari Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Hemigdio Tuaño, Among Chidolfo Tantenco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Noli Senior, Edwin, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Among Fer David, Juanita, Segundina, Javier, Melanie, at ding maldang kaladua king purgatorio. Ing Mass presider tamu pu ngeni apin pu i Reverend Father Justin Gatos. Talakad ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, bang maging marapat tamung magmasusi kareting banal a misterios, ganakan tamu pa't bilasan nung makananu tamu ngan kaulaga arapan na ning Dios. Ganakan taya naman ing maragul nang lugud kekatamu, nung makananung ing kayang dibinung gamat, antabayanan na ing balang pangimut tamu king bie. At sisyan tala ring pinandit, potang e tamu papayubug kaya, maglaban tamu kaya, anya ome tamung mikakasala. O Ginu, ikang mitakda king gelingan nang mangamanung San Pedro Crisologo, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. O Ginu, ika ing pialimbawanan nang San Pedro Crisologo king katapatan na king obrang pastoral, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. O Ginu, ikang sinaup kang San Pedro Crisologo, ban miapse karing amanung mipnung katuliran, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. naman karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Ginung Jesucristong bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me sana iting sakripisyu mi kaniting kapiesta nang San Pedro Crisologo, at kening pamakiapus mi king keyang alimbawa, babie mi ing kapurian keka at daraun ing sablang atyu kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ngana kanaku ning Ginu, munta ka king bale ning magtatalu, karin ku ibie ing mensahe ku keka. Inya minta ku karin at ikit ke ing magtatalu. Gagamitan ne ing metung a parugang king keyang pamagobra. Neng ating mayayakit a depektu karing kasangkapan a gagawa na, kuanan nang pasibayu ing pila at iyubug ne kaniti ing aliwang kasangkapan. Kanita ngana kanaku ning Ginu, memalen na ning Israel, ala ku waring matulid dapat kekayu, ketang daraptan na ning magtatalu king pila. Atyu kayu karing gamat ku, nung makananu ing gabun at pila, atyu karing gamat na ning magtatalu. Iti ya ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad ya ing taung sasaupan na ning Dios nang Jacob. Mapalad ya ing taung sasaupan ning Dios nang Jacob. Purian ya ing Ginu, purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian ke ing Ginu, kabang mabie ku. Dalitanan ke ing Dios ku, king kekaban ning bie ku. Mapalad ya ing taung sasaupan na ning Dios nang Jacob. E ka manalig karing memuntukan a tau, o king ninumang e makapagligtas keka. Kamate ra, magbalik la king alikabuk, at king aldo iti, ing Jacob, ne po. Pa-slope ya pung makanyan, pababa yang makanyan, itang kalual mu ketang tutuknangan ku karin. At unfortunately, siguru pu, mika-misstep ku pu. Anya pu, mitapiluk ku. Hence, titikul, ampong makasakle ku ngeni. Balu yu pu, ining paruminggung ini, anya pa mung Duminggung bengi, sinadya ku ning sarili ku, uling panibayu ne naman pung Duminggu a mapagal para kang Among Justin, ne pu? Sapak meetings, dakal pu kapigaganakan, uling pung kakayari pa mu ing kekaming mid-year assessment, and so magsadya ku pu bang kanita gawan ya pu ing report king kekami pung daratang a Board of Trustees meeting. Aduang aldo, sapak meetings, at ngeni pung aldo, nandin pung abak, magmisa ku, migmisa ku karin king LNS, at ngeni pu, kayabe da kayu. Dapot pu bukas, makipag-join ku pa pu king piyesta tamu, at tuki ku karing kekatamung kapatad, kayabe king sakop, manyingil kareng menutang ketang kekatamung livelihood program, ne pu. Pero balu yu pu, kayari na pu ning Lunis, oting pung sigasig ku, mewala. Kukutnan ke nga pung Ginu king panalangin, Lord, di ba, busy ku this week? E na ku man magreklamu, ot makanyan pa ing milyari kanaku. Alub ku namu, kumayap na ku bang kanita, maka-go, go, go ne na naman i Among Justin. Makapulai ne na naman i Among Justin kareng miyayaliwa nang schedule. Deta pung nyang dela da ku pu ER, bang pa-check pu ining metapiluk kung bitis, sabi na pu ning doktor, mayap a balita, alang menanu kareng butul ku, ala kung fracture and all. Pero ngana, metapiluk ko pu, kailangan kang magpainawa. Dapat pu immobilize ka for 48 hours, ngana pu, ne? At ini pung 48 hours a milabas a ini, ila pin pu ring pekamakabang 48 hours na ning bie ku. Itang Among Justin na dati sobra-sobrang mamaligwa kareng miyayaliwang bage, ala kang agawa, bisa kang pongali, magpainawa ka, uling e ka makakimut, masakit ya ing bitis mu. Atin ku pung kakaluguran, occupational therapist, na sinaup kanaku this past few days. At atin ya pung metung a sinabi kanaku na talagang mekatagkil king kanakung kapanamdaman. At anyang basan ke pu ring pamamasa ta ngeni, ya pu ing pane nang sasabian ning Apung Ginu. Ngana pu nitang kakaluguran ku, walang healthy na madali at mabilis. Ulitan ke pu. Walang healthy na madali at mabilis. Len mu namu ngana, instant noodles ngana. Wa pin naman, ne pu. Kanyaman, pansit canton. O. Instant coffee, 3-in-1. Wow, kanyaman. O ngana, agyamang ing pamatapiluk mu ngayan ngana, nung pandalasan meng buri mu neng ituklu tambing, mamulai na ka, e kumayap masalese, ngana, mekad kirut at sakit ya pa. Kukutnan ke pin pu nandin bayu magmisa keni, malyaring e na ku magsaklay, ngaku, ay ali, ngana. Kayabe yan king prosesu na ning pamagpagaling. Siguru pu, kaluguran kung kapatad, aliwa mu pu yaku. Nune ing yatu tamu ngeni migit, agkatan na katamu na mag-fast forward king bie tamu. Buri tamu ngan instant. Instant success, instant yaman, ne? Instant pangagaling, instant mag-promote ka king kekang obra, o kaya, madalas, instant holiness, ne pu? Dapot, buri ke pung balikan itang paganakan na nitang kakaluguran ku, at dagdagan ke, ngana pu, ing bie tamu, ing e gana-ganang pamaligwanan, e ya pu mamungang kayapan at kagalingan. Ya pin pu yan ing malino nang paganaka kekatamu ning mumunang pamamasa. Ninu pung memasang first reading? Nanu ya pu kwentu ing first reading? E ku pu makoken, e ku mamaligwa. Nanu ya pu kwentu ing first reading? Propeta Jeremias. Nanu ya pu ing kwentu na? Kareng anak siguru, e ya pu balu ini, itang kwentu na nitang magtatalu. Nanu ya pu ing magtatalu king English? Potter. Itang gagawang clay jar. Asne pung kasanting ing kekatamung mumunang pamamasa, malino ing panagkat na ning Apung Ginu. I Jeremias, ing Ginu, pepakit ya kang Jeremias, e king kapamilatan ning mabilisang paralan. Not on flashy signs and instant miracles. Nanu pu ing inutus na ning Dios kang Jeremias? Munta ka ketang bale na nitang potter, at alben mu nung makananu yang gagawang pot, ngana. Nung makananu neng tatalnan ining tila, ing clay, ba yang magawang pasu or pot, ngana pu. Kaluguran kung kapatad, nung pung atin ko pung pagdalanan king kekayung bie ngeni na buri yu mabilis ing sabla, masanting pung palalaman taya at pakapakiramdaman ye ing ebanghelyu tamu, bang kanita mas lalu tayang anamnam ing panagkat na. Kaniti pung kekatang pamigunam, buri ko pung lawen tala nung makananu yang kikimut ing Apung Ginu king bie tamu, king kapamilatan na ning alimbawa na nitang magtatalu or potter. Atlu ya pung elementu. Mumuna, yapin pu ing purpose. Purpose, nung buri yang Kapampanganan, parasan. Kadua, yapin pu ing pressure. E ku ne pu Kapampanganan, balu ye ngan pu ing pressure, ne pu. At katataulian, dapot atin lumual a product or bunga, ne pu. Munta ta pu king mumunang puntu. Balu yu pu ring gagawang palayok, bayu la pa magumpisa't lukluk king karelang workstation, bayu de pakuanan ining pila, ining tumpuk ning pila at ibili de ketang parugang. Balu yu pu ren, ne, detang dudurut. Atin ne pung balu na lumual at bunga ining magtatalu or ing potter. E ya kabud-abud lulukluk yan ken, ibili ne itang gabun, ibili ne ing pila. Nanu kayang malyari? Bahala na, ngana. E pu makanyan ing magtatalu or ing potter. He has a vision in his mind. He knows exactly what he intends to do. Makanyan tamu mu rin pu king Apung Ginu. Bayu ta pa pu mumunang beses siningap king yatu, kilala na katamu ning Apung Ginu. Balu na la ring pamanugali tamu, balu na la ring kekatamung temperaments, balu na la ring kekatamung maging history king bie tamu, ring kekatamung sikanan ampong kalokwan. Mekad pu kasi katamu, buri ta la ring sikanan, ne pu, kaybat ding kalokwan, iwasan ta la, e ta la tanggap, ay, makanyan, ay, di ba? Pagtisti ta la, e ta la buri. Dapot, kaluguran kung kapatad, agyang kareng kalokwan na ren, kareng dinat tamu, king pagkapila tamu, kareng kaynan tamu, ing Apung Ginu, manakit ya pung raw ingredients, bang kanita, biayan na at gawan na ing purpose na king balang metung kekatamu. E pu porket mibagsak ka king kekang exam, bobo na ka. E na ka mag-college, ne? Nune pota yapin ya ning maging dalan, bang kanita mag-top notcher ka o mag-cum laude ka, potang tumua ka, ne? E pu porket mikasala tamu at menakbag tamu, ay, e na na kata kaluguran ning Apung Ginu, no? But more so, pota yapin ya ing purpose na keka. Menasakit ka, menakbag ka, mesakab ka. Bang kanita, maging kang wounded healer, tanggap ka kareng mayna makasalanan, bala mu namang mipabanalan. Kadua na pu, yapin pu ing pressure. Mekad buri taya ing purpose na ning Apung Ginu kekatamu. Ay, Lord, nukarin mu ku ausan, Lord, nang buri mung gawan kanaku. Pero e tala pu madalas buri ring pressure a ibat kaya. Nung pansinan ye pu ing pila or ing clay, ketang lugar na ning magtatalu, atin pung aduang pressure a mag-form, mumubug kaya. Nanu la pu reni? Mumuna, itang pressure na nitang parugang. E wari patse gagawan mo ring clay jars, dudurut ya yan alang patugut. Kaibabasan me, kaybat karin me uulman. At kaduang pressure, alang aliwa nune ring gamat na ning magtatalu or potter. At balu tamu pu, ngana pin pu king kekatang mumunang pamamasa, potang e ka mamintu, Potang magmasyas ka, lalaban ka king gamat na ning magtatalu, mekad karin tamu masisira. Karin tamu madidisporma, at karin e na agagawa ning Dios ing buri na para kekatamu. Apansinan yu pu ita? Nung man e magtunud ining clay ketang dukanan na, dumurut neng dumurut, mangayugse ya, mangapira-pirasu ya, masira ya, maging yang alang kwenta. Dapot nanu pu ing masanting a paganaka? Ing Ginu tang Jesucristo, e na paburen na agyamang atin mabalbal, agyamang atin masira, basta ibie yang pasibayu ing sarili mu kaya, at buuan na kang pasibayu agpang king parasan a buri na para keka. E ya manugse ing Apung Ginu nung mengadisporma tamu, no? Nune sana, pakiapusan taya ing pila to become more pliable. Mamintu ketang gamat na. Tandanan yu, mekad ing pamanuki king Apung Ginu atin mu naman pressure. Ing pressure na, makakayap, makapagpabanal. At katataulian, sana, king kekatamung pamamie king sarili ta king Apung Ginu, sana pane tamung mamunga. Ing kutang, bakit pu ing magtatalu or ing potter, kabud ne mu gawan, lukluk ya karin aldo-aldo, hubugan ne ing pila, silaban ne bang sumyas ya at maging yang clay jar? Ing sagut, bang kanita, atin clay jar, atin produktu, atin bunga. At ding balang bunga ngaren, kaluguran kung kapatad, e la mu pu kabud-abud di-display king lansena. Nune ring balang clay jar, ikatamung tau, sana ring bunga tamu, paburen taya ing Apung Ginung sapakan na katamu king danum ning keyang lugud at grasya, at ini mu naman yang ibulus tamu karing kapatad tamu a mangailangan at mangailangan king Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, kasanting na pung paganaka, ngeni pung bukas, pagmasusyan taya ing kafiesta nang San Ignacio ning Loyola. Ngana pung Apung Mamay nanding selubung ngana ku, "Aru," ngana, "me-cannonball ka naman," nganang makanyan, ne pu. Pero king kekatang bie dakal beses ma-cannonball tamu ngan. Misakab tamu, magkamali tamu, at magkasala tamu. Dapot asne pung kasanting a paganaka, ing bisperas ning kapiesta ning kekatang patulunan, na sana, kalupa nang Jeremias, pane tamu mu namang agyung ibie ing sarili tamu, ing kekatamung pangapila, ing kekatamung kaynan ampong sikanan, buung-buu, ialay ta king Apung Ginu, bang kanita, agawa na katamung masanting a instrumentu ning kayang lugud ampong grasya. Amen. San Ignacio ning Loyola, panalangin mu kami. Talakad tamu pu. Kaluguran kung kapatad, manalangin tamu para king sabla tamung pamangailangan at para karing sablang pamangailangan ding sablang tau. Babo ning sabla, aduan ta king Ginung Dios ing mabiasa tamung gumamit kareng bage bayu at antimurin kareng bage luma. Kareng balang intensyon nga tamung manalangin, Ginu, dakayanan mu kami king kekang kabiasnan. Ginu, dakayanan mu kami king kekang kabiasnan. Para king Papa at ding sablang obispo at pari, anti na ning ding sablang uring tau mayayaus la king Santa Iglesia, pagsikapan de sanang dinan pamikatagun at ausaupan ning balang metung magkamit king ligaya ning banua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dakayanan mu ke king kekang kabiasnan. Para karing anggang pamuntuk ning gobyernu, tandanan da sana ing minsan a aldo, ing anghel ning Ginu datang ya, ban ikawani no ring makatuliran karing marok, ding matamad, ding alang masabal. Pagmalasakitan do sana ding karelang sasakupan, ban miyabe la karing mayap a ablasan na ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dakayanan mu ke king kekang kabiasnan. Para karing anggang daralan kasakitan, mipagkalub sana karela ing tune kabiasnan a sumaup tuklas king makasalikut nang pibandian ning Dios, king karelang kasakitan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dakayanan mu ke king kekang kabiasnan. Para kekatang ngan makatipun keti, pagkapilitan ta sanang gamitan ing sabla tang kagiwan, at ing balang upaya at gelingan tamu, ba tayang apihu ing bie alang angga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dakayanan mu ke king kekang kabiasnan. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O malugud a Ibpa, tinubud me keti king yatu ing kekang Anak, ban ipakit ne kekami ing dalan papunta king kabiasnan. Itubud me sana ngeni ing kekang Espiritu, ban pasalan na kami at ituru nung makananu mi lang gamitan ding bage mangayap nang bage niting yatu, ba kaming miras banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikalagaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ing mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me sana iting sakripisyu mi kaniting kapiesta nang San Pedro Crisologo, at kening pamakiapus mi king keyang alimbawa, babie mi ing kapurian keka at daraun mi ing sablang atyu kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti, parangalan mi la ring kekang banal a mitagulalim king bie ra kang Kristo, alang-alang king kayarian ning banua. E mu nanung lugud ing pepakit mu kekami, kabang ausan mu keng pasibayu ing ketawan king mumuna nang kalinisan at agkatan mu keng takman keti king yatu karing kalam ning tutuking bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layung makiabe kaming alang tuknang king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli na nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimong titipang ambun kareti ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampong kamatayan na, kingwa ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Mipuring misteryo ning kasalpantayanan. gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampong ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leon ing Papa mi, at di Florentino ampo i Pasiano ring obispo mi, ding sablang pari, diakono at relihiyoso, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang San Ignacio ning Loyola at i San Pedro Crisologo, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na ampong keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, i Kristo ing mabie tinape, pasiknangan na kami. Ipaintulut mung i Kristo kekaming maestro, ituru na kami ban kaniting kapiesta nang San Pedro Crisologo, abalu mi ing kekang katutuan at asan ne mi iti king lugud kekaban ning bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saglit. Hello, hello! Mayap a evening pu. O, ini na pu, miras ta na king kapupusan na ning kekatamung kapagsadyan king kapamilatan ning pamagnovena tamu king kekatang pakamalan a patulunan, San Ignacio ning Loyola. Anya pin pu kaniting kawakasan ning kekatang nobenaryu, pasalamatan tala pu deng kekatamung meging offerers, deng kapatad tamung Catholic Women's League. O reni pu, palakpakan tala, dakal pung salamat kekayu. At deng kekatamung matimyas a boses, deng Saint Ignatius of Loyola Parish Choir. Palakpakan tala. Bukas pu, fiesta na. Bala ku nandin, e la dakal. Sabi ku nga mung Justin, "Mong, pasensya na ka, bispiras na, sisingkutsa no kanyan," ngaku. Anya pin nung e la makasimba ngeni, dapat sana mu rugu makasimba la bukas. Nung e la rugu makasimba, pakipangadi ta na la mu. Makurilyu la sana. Ay, ali, ali, ali. Joke ya mu pu. So, bukas pu reng misa tamu, talagang e na ka mu bisang simba nung e ka makasimba. Atlu la pung abak, alas 6 na ning abak, panimunan na pung Father Edgar Calma, den pung offerers tamu yapin deng kaparokya king Virgen Milagrosa. At makanyan mu naman pu, 7:30, atin ya naman tutuking misa. Ing pung manimuna naman, ya mung Bench Espiritu, at ding pung offerers, yapin ding Knights of the Blessed Sacrament. Panga alas 9 na ning abak, yapin pu ing pinaka-high mass tamu for the fiesta, panimunan ne pu ning pakamalan tamung Arsobispo, Most Reverend Florentino G. Lavarias, kambe ra pu reng paring makipag-concelebrate, dakal na pu ring migpabalu kakung makiabe, kaya lalu na pu ing kekatamung Arsobispo Emerito, ya mung Setu, ya pu Setu pu, makiabe ya naman during this mass, nya sana pu makasimba tamu rin keng online, deta pung babalu mi na iting misa na ning Arsobispo at a high mass for the fiesta. Kaybat pu, deng offerers karin, yapin pu reng Bayung Sunis, kaybat den pung Apostolado ning Panalangin, ne pu. At kaybat na pu nita, ing binyag. Migpabalu no pu reng pabinyag, nung atin pa pu walk-in bukas, maranu na kayu mu pu, bang te mayantala. Nung atin pa pung e pa mekapagpalista, maranu ko pu sana bukas ta mga bandang alas 10, atin na kayu, bang kanita, miyatsu la pu retang requirements for binyag. At pangagatpanapun pu, alas 5 ning gatpanapun. Atin pung datang a pari sigurado ne pu. Pero nung alang datang a pari, ala, pibatan yu ne naman ing paring mataba, ot yang makakabit keni. Aku pu kaning magmisa nung alang datang. Pero atin pung datang in the afternoon, nung e ku magkamali, Father Norman Vitug, datang ya gatpanapun, ya pung pigsabian kung magmisa. Den pung offerers karin, yapin pu reng kapatad tamu keng Holy Face. Bukas pu, piyesta na nang Apung Nasyu, maragul a kapasalamatan at kapurian king Dios, king pamanantabe, pamanyaup, at pamaningat nang Apung Nasyu kekatamu, kapamilatan na pu ning keyang maragul a panalangin keng Apung Ginu, para king mabilug nang balayan ning Dios king parokya keti Manibaug ing San Ignacio de Loyola. At ing migmisa tamu pu ngeni, e ku ne kailangan yatang pakilala, ne pu, kaya pu, taga keti ya, nya pin pu metung ya kareng migmisa. He was the last to get ordained keni pu king parokya, anyang June 28, 2022. Ustu ya pu. Kaybat, Mi-assign ya pu muna as Assistant Director na pu ning Social Action Center of Pampanga, commonly known as SACOP. Now, he is already the director. Ya na pu ing mamuntukan kareng miyayaliwang programa na ning Archdiocese regarding service, ne pu. Anya pin, ne pung kabisi kasi dati adwa la pung pari king SACOP, ating director, ating assistant. Kabud meging director ya, likwan ne pang assistant, anggang ngeni pu ala ya pang assistant, ne pu. Anya pu, aneng king kabisi ning tau ngeni. Sabi ku pu kaya, me-cannonball ya, ngaku. Kasi makanyan ya naman i Apung Nasyo, e wari, kanita ya pu megumpisang migunam, 30-day retreat at miyaliwa pang spiritual exercises, siguru mung to slow down, nana, ne? Bang kanita, midinan kang time para keng sarili mu. Sabi ku kaya, papuntan mu na la king tuknangan keng presbytery na ning kekatamung social action, ngaku, painawa ka pa mu. Maragul pung maragul ing kapasalamatan ku kaya bilang parish priest na ning kekatang parokya, pablasang magumpisan dintang ku pu keni, inantabayanan na naku, at e na ku pu pepaburen, malimba karen pung miyaliwang schedules, sabi na nung malyari ku mu rin namung talaga naman one call away ne pu. Nya pin, every Sunday, akakayabe taya pu, uling neng karagul a pakamal mu naman at lugud king parokya nang Apung Nasyo, ala pung aliwa, ing director na pu ning SACOP, ya mung Justin G. Gatus. Tubu ya pung Santa Cruz. Dakal pung dakal a salamat. E na katamu kaluguran, bagya nya lalakad, minta ya pa. Ne pu. Albe ne pu, magkakasakit ya rugu, may practice ya pa keng pamaninsensu, makananu nang gawan. Mikaganaka mu, ngaku nang maninsensu kaybat na nini. Pero, gampanan te pa mu ing pekapanenayan deng kekong register ko pu. E na ke pu mumunta keng arap ne. Keti na kami, kami na lumapit kang amu. Mamagu ya pung metung. Yan. Sige mu. Taga ya pu Kalsadang Bayo. Aro. E? O. Karin ya pu maralas mu naman magpisa ya mu. Yan. Letter S ya pu magumpisa ing kayang apelyidu. Aro. Atin ya pung letter A mu naman. Atin yang letter I ing lagyu na. Alang aliwa, nune i Sister Marivic Simbulan. Sister Marivic Simbulan, keni pu. Tanggapan ye pu ing larawan nang Apung Nasyo at bendisyunan na ko pu ngamu. Ikanta ta ne pu ing himno opisyal nang Apung Nasyo para king pamaninsensu. manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning malugud at mayupayang Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Viva Apung Nasyo!